Ech mengen, de Problem ass natierlech deen, a wéi fären d'Leit soe jo ëmmer, een Äpp, et soll een ni Äppel mat Biere vergläichen, mee et kann een awer an der Kategorie vun den Äppel verschidden Zorte matenee vergläichen. Se hu Saachen, déi hinne gemeinsam sinn, an da sinn dat an, dat eent sinn zäitlecher, dat anert sinn hir, an esou weider an esou virun. Woubäi ee sech da froe kann, Wat ass déi Affär Dupont-Moretti a wéi giff déi hei ausgesinn? Wat gemeinsam ass, dat ass, datt mer e Justizminister hunn. Am Frankräich, do heescht en och nach Garde des Sceaux. Dat dat war am Mëttelalter deen, deen déi kinneklech Sigele beopsichtegt huet. An wann déi net op engem Doku deen d'Dokumenter, d'offiziell Dokumenter doduercher beglaubegt huet. Deen huet deen Numm nach ëmmer. Bon, Dir wësst jo, am Frankräich, dat ass och eng Republik. Dat ass awer komesch, dat ass jo awer en Anachronismus, oder? Mir haten jo och, mir hunn eréischt vu kuerzem de Procureur, de Grand Juge ministre hate mir jo duerch de Code Napol, duerch deen, deen hate mer jo, de, de Grand Juge ministre aus dem Code de procédure erausgeholl. Grand Juge ministre, wéi wann de Minister e Riichter wär. Bon. Dovunner ofgesinn, Affekot waren, bei eis sinn och Affekote Justizminister ginn. Deen Artikel, deen em virgeworf gëtt, Prise illégale d'intérêts, hu mir hoergenau d'selwecht jo. Mir hunn dat fréier, bis vu 2001 hu mir dat Immixtioun genannt, well d'Belsch dat esou genannt hunn, mee d'Texter waren absolut déi selwecht. Wat gëtt deem Dupont-Moretti, 60 Joer al, Tenor vum Barreau, Firwat Tenor? Majo, an den Operen ass den Tenor deen, deen, woubai ee muss soen, jo, mee et ginn awer och Partië wéi Boris Godunov, déi fir Bäss geschriwwe sinn, de Rigoletto fir Baritone, mee neen, den Tenor ass deen, dee glänzt ëmmer, klëmmt seng Stëmm bis héich uewen, Ah, dat ass dann d'Heldefigur, an da schwätzen d'Fransouse jo, an wann de Fransous schwätzt, am Franséischen, vun engem Tenor vum Barreau. Dat sinn Affekoten, déi jo éischtens emol an der Regel materiell gutt do, gutt do stinn, déi och bekannte Cliente verteidegt hunn, déi, wann een dat esou evaluéiert, gutt, wat dat och ëmmer heescht, e gutt Resultat, ech, de Procureur gëtt jo net besser bezuelt, wann no Kont, et geet jo net no Käpp, esou vill Rübe ab, esou vill liewenslänglech oder dat oder dat. Bon, dovun ofgesinn, mee dat war een Affekot, och seng Statur scho, wann deen éierens erakomm ass, also deen huet alles vun der Figur aus dominéiert, a seng Stëmm, eng donkel Stëmm, awer déi, dat war kee Gepësperts, hein. Dee kritt elo, dee war jo natierlech do laang Affekot, en huet och Bicher geschriwwen. D'franséisch Magistraten haten ëmmer d'Impressioun, datt en en Affekot war, deen ëmmer esou och bëssen de Riichter opsässeg war, loosse mer soen. Dee gëtt dann elo zum Minister ernannt. An wat elo, wat ee muss soen, kloer vuneneen ënnerscheeden, dat ass, et gëtt en Interessenskonflikt. Am Ufank ass um Fernseh ëmmer gesot ginn, et gëtt wéinst Interessenskonflikt ugeklot. Den Interessenskonflikt a sech ass keng Strofdot. Dat ass eng Situatioun, wou een am Fong geholl eng Kap un huet, mee zwee verschidden Interessi, jee nodeem huet een déi Kap u, jee nodeem déi. Et kontrolléiert ee sech selwer an esou weider an esou virun. Dat gëtt da strofbar, wann d'Konditioune vum Code pénal, souwuel am Frankräich wéi bei eis, selwechten Text, wann déi Konditiounen gi sinn. Wat gëtt em konkret? Et gëtt em also net virgeworf, am Ufank hat een esou d'Impressioun, en Affekot däerf net Justizminister ginn. Dat ass et awer net. Et gëtt em an e puer Fäll virgeworf, als Affekot Prozeduren, Plaintë géint deen een oder deen anere Magistrat ugekuerbelt ze hunn an elo als Justizminister se weiderzeféieren, woubai et am Frankräich den de Justizminister e Pouvoir disciplinaire iwwer d'Magistrate soll hunn. Elo misst ee genau kucke goen, wéi déi sech. En huet natierlech, wat e gemaach huet, en huet. E war jo Affekot och an deenen Affären, wou de Sarkozy a säin eegenen Affekot beschëllegt an och an éischter Instanz condamnéiert gi sinn, well se do engem héijere Magistrat vun der Cour de cassation, hei, du gëss, mir géife gär wëssen, wou eis Affär an der Cassatioun do, wat seet, wat, wat, wat héiert Der do, wéi, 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 wéi leeft déi, hei, da gëss du Procureur général zu Monaco. Wéi wäit, Alibert huet de gudde Mann geheescht, wéi, wéi wäit dat elo stëmmt, wéi gesot, et ass Appell komm. Do sinn Écoutes téléphoniques gemaach ginn am Kader vun deenen Affären an do ass och den Dupong, den jëtzegen Justizminister, ofgelauschtert ginn. Do huet e Plainte pénale gemaach géint déi Riichter, déi vun deem Pool financier. Wéi e Minister ginn ass, huet en déi zeréckgezunn, mee en huet déi Enquête administrative, déi seng Virgängerin ugefaangen huet, huet e weidergefouert. En huet och weidergefouert eng Enquête géint e Magistrat, dee sech géint d'Korruptioun zu Monaco opgeleent huet an en héijere Polizeibeamten zu Monaco beschëllegt huet. Och deen, géint deen huet e Plainte gemaach an ass elo dermat Weidergefuer. Plainte au pénal, muss ech ëmmer soen, ass et op au pénal, well en eng Strofdot gemaach huet, oder ass et disciplinaire? Dat kritt e reprochéiert. E kritt net reprochéiert, datt en als Justizminister Conflit d'intérêts huet. Et ass natierlech esou, souwuel am Frankräich wéi hei, eng ëmmer eng delikat Situatioun, wann en Affekot Justizminister gëtt. Et ass eng politesch delikat, well, also et ass jo net esou, datt d'Magistraten am Allgemengen an d'Affekoten elo Feindesbilder giffen developpéieren, mee Dir hutt awer Affekoten, déi, wann et muss sinn, e bëssi, wéi soll ech soen, do derwidder, derwidder ginn a wou dann d'Magistraten am Allgemenge soen, jo, deen do ass eis schlecht gesënnt an da kucke se em och wéi am Frankräich e bëssi op d'Fangeren, wou, wou ass do eppes, wou mer e kënnten e bëssen an d'Labrente bréngen. Am Frankräich ass et, dat Wëll ech direkt vir ewech soen, groussen Ënnerscheed och mat eis en fait, Frankräich gëtt ëmmer gesot, d'Magistratur ass politiséiert. Dir hutt Syndic, Dir hutt Associa, Magistraten, berufflech Associatiounen, déi eng si carrément op lénks, déi aner sinn éischter op rechts gestempelt, woubai dann ëmmer gesot gëtt, jo, du kuck, elo sinn déi Riichter all géint direkt schonn den Dupond-Moretti war nach keen Dag genannt, hunn d'Riichter gesot, ah, deen do, och nach just deen do. Bei eis wär dat net esou prononcéiert. Mir hunn nach keng politiséiert Magistratur. Eise Groupement des magistrats, ech war 35 Joer Member vum Comité, mir sinn op Barrikaden oder hunn eis zu Wuert gemellt, wann et ëm d'Onofhängegkeet gaangen ass oder wa Saache gesot kritt hunn, déi net déi net richteg waren, oder wann ee gesot huet, karriärméisseg muss do eppes geschéien, mat de Gebaier muss eppes geschéien, mee ni esou an engem politeschen Ëmfeld. Also et ass nëmmen ze hoffen, datt elo, wann deen neie Conseil Conseil de justice agefouert ginn ass, do musse jo Wahle gemaach ginn fir d'Vertrieder vun der Justiz, datt do net e bemol esou, bon, Mee soit. Also mir hunn net dat, do hu mir net dat Ëmfeld. Woubai ech nëmme ka soen, jo, mee wann s de weess, dass de an esou engem System Minister gëss, da muss de, da muss de eben oppassen. Da muss de vun Ufank u soen, déi do Dossieren, ech waarden net bis mäi Premierminister mer déi ewechhëlt, ech soen, hei déi do, wëll ech näischt dermat ze dinn hunn. Débrouilléiert Iech elo, mir ass et egal wien se mécht, ech maachen déi do als Mee Justizminister Dir waart net. jo laang um Parquet, Dir waart jo Procureur, ne? Jo. A wann dann de Justizminister kënnt an zu Iech seet, Här Bour, deen do Dossier, dee hätt Der besser an den, et. Jo, ech versti wat Der wëllt soen, mee do muss een elo ganz gutt oppassen. Et gëtt eng Saach, wou an de Poursuites pénallen Bei eis nach, wou ëmmer gesot ginn ass, d'Rechtsprechung geet dohinner, an dat war och akzeptéiert, e Minister kann net stoppen, e Minister kann net soen, Procureur, lee dat do op d'Säit. E kann em natierlech soen, oh, jo, do si mer gewappnet. Et sinn am Fong geholl déi positiv, wou ee seet, maach du deem do eng. Stellt Iech emol vir, Trotz dem Text hätt d'Justizministesch gesot, Parquet maacht deem Engel eng Affär. Esou domm si se jo awer net méi. Déi Zäit, déi Zäite sinn awer, Déi Zäite ginn et och trotz Text net. Allerdéngs spillt et hei mat, well elo si mer natierlech entweder um penalen Niveau oder um disziplinareschen. Am Frankräich schéngt de Minister disziplinaresch méi Méiglechkeeten ze hunn. Bei eis geet den Disziplinarrecht, dat geet vun der Réprimande, kann de President vun der Cour oder vum Tribunal spriechen, mee fir all déi aner, déi déi bis zur Revocatioun kënne goen, ass et d'Cour, déi dat mécht, sur réquisition du parquet. Lo kann natierlech och bei eis de Minister zum Procureur général soen, Maach du deem eng Affaire disciplinaire. A wa mir elo den Text aféieren iwwert déi sougenannten Onofhängegkeet, dann ass dat bis elo, wou den Text seet, nëmme fir d'Affaire pénale, fir d'Poursuite pénale. Do ginn et awer nach aner Saachen, wou de Parquet matmécht, wou een da seet, Jo, wéi ass et dann do? Net fir ze soen, e mécht dat, mee fir ze soen, wann en et ka maachen, da riskéiert e jo awer, wann en et mécht, eng Prise illégale d'intérêt, wann e virdrun als Affekot, wann en als Affekot geschriwwen huet, dee Riichter do, dee muss eng Affaire disciplinaire gemaach kréien, lo gëtt e Minister an e giff dem Procureur général schreiwen, sou, lo maacht Dir deem eng Affaire. Oder dann de Procureur général géif soen, du hues mir näischt do ze soen. Jo, dann huele mer, da firwat dann? Majo, den, a souguer am neien Text, wann do nëmmen d'Poursuites pénales gemengt sinn, déi Poursuites disciplinaires net gemengt. Woubai ee muss soen, de ganzen Droit disciplinaire gëtt jo duerch dat neit Gesetz iwwert de Conseil de justice komplett iwwerholl. Deen ass, déi Texte si fäerdeg. Elo seet d'Europäesch Communautéit, et musse méi Leit an dee Conseil kommen. Wéi datt dat elo erëm opgehale gëtt a wéi datt dat mat der Verfassungsreform erëm un d'Schleefe kënnt, ass eng aner Saach. Dat heescht also, datt et theoretesch, menger Meenung no, kënnt, kënnt sinn, obschonn ech giff mengen, hei giff kee sech esou direkt, d'Fangeren dru verbrennen. Loosst mer soen, éischtens emol um Niveau vun der Prise illégale d'intérêt muss ech hunn, éischtens eng Persoun, ëffentlech Amt bekleet oder Autorité publique oder chargée d'une mission de service public, ass de Minister. Zweetens muss ech een hunn, deen d'Surveillance, dat heescht deen iergendwéi mat deem Dossier, mat där Affär e Pouvoir de gestion oder de décision huet, huet de Minister iwwer eng ganz Partie Affären, en statuéiert iwwer en matière vun Immigratioun, e statuéiert bei Grâcen, e statuéiert iwwer eng ganz Partie Autorisatiounen an esou weider, wou, wann hien als Affekot an deenen Dossiere geschafft huet, en herno net méi däerf weider dermat fueren, soss fält en ënnert deen, ënnert den Artikel 245 vum vum Code pénal, souwuel am Frankräich wéi bei eis. E muss sech also, wat een nennt, deportéieren. Dir kënnt och bei eis kee Minister hunn, deen als Affekot e Client gehat hätt, deen zu 10 Joer Prisong verurteelt gi wär, deen herno e Recours en grâce giff maachen an de Minister, dee giff deen dann dem Grand-Duc favorabel aviséieren, also hie gitt deem Mann d'Grâce. Immixtioun muss natierlech ëmmer beweisen, datt en eng perséinlech Interessi, jo wann dat Är, Äre fréiere Client, also déi Texte gi ganz wäit interpretéiert, da wär dat do scho méiglech. Méiglech wär et natierlech och au pénal, wann, stellt Iech vir, do geet en Affe, dat gëtt jo hei och an den Dupond-Moretti-Geschichten, déi hunn den Affe, déi hunn den Affekot, dee Plainte géint e Riichter mécht wéinst Violatioun vum Secret professionnel, gëtt et jo am Frankräich dack, kënnt et och bei eis ginn, an da gëtt dee Minister, an dann géifen déi Plainte, da géife soen, wat ass mat deeër Plainte do geschitt? Ma ech hätt gär, datt dat poursuivéiert géif ginn. Da wär dat natierlech eng Immixtioun, eng Prise illégale d'intérêt. Dat sinn, ass de penalen Niveau an de franséische Minister. Maja, wéi ass dann Är Prognos an der Affär Moretti? Wéi mengt Der, geet déi aus? Schwéier soen. Ech weess och net, ob do, déi kënnt jo och bei eppes, wat et jo bei eis lo mol esou net gëtt. Déi kënnt vun déi déi Haute Cour de Justice de la République, 93 gegrënnt, déi huet eng aner speziell Juridictioun ersat, déi am Fong geholl soll e Progrès sinn, wat se awer haut seet, soen d'Fransousen, dat dat gëtt et jo net. Well d'Instruktioun gëtt vun engem Riichtergremium gemaach vu professionelle Riichter. An herno d'Ofuerteelung, déi gëtt gemaach vun engem Gremium, déi haaptsächlech aus Deputéier, aus Membere vun, aus Deputéierte besteet, wou dann herno, wou Stroossbuerg jo giff soen, misst soen, jo dat, wou ass dann do dat onofhängegt Geriicht? An et sinn och scho Ministere condamnéiert ginn, si ginn och, si ginn och net op Stroossbuerg do, da si, dat sinn der, déi dann esou, esou sech dernieft gesat hunn, datt déi emol guer net méi woen, do nach weider ze, ze kämpfen. An dee kënnt vun esou, kéim leschten Enns vun esou eng Juridictioun, wat et jo bei eis net gëtt. Bei eis ass et nach vill, vill méi schlëmm.